Assalamu alaikum, baadiŋo forum moo, nte loŋ Njai Manneh. Ala maasoo, Ala kiilaa niŋ a la saayiboolu barakoo to. Gambia, waatoo doo bi jee kuwolu ka kawakuyaa bateŋ Gambia bankoo kaŋ. Bari ali la seetaanoo, ali kana wo tiliŋ nte la de. Gambiyankoolu, ate ɲiŋ Barrow Youth Media Platform, ali kana, niŋ ali dammaŋ be ɲoo saba, ali ɲoo saba jee de. Nte daa te ali la programme to de. Duŋ ali kana ali la seetaanoo, niŋ ali ye wo ɲaa tiliŋ nte la. N ye a fo n baamaa la niŋ Ala niŋ kiilaa teema, dimbaa be n bulu. Duŋ n be ali bee attaque la one by one, bari dimbaa be n bulu, ɲiŋ naa puusi ali kaŋ. N ye a fo n baamaa la, ali be Ala daani na. Ala ye ali dundi jahannaba diina, nte wo dimbaa puusi ali kaŋ, niŋ Ala niŋ kiilaa teema. Baawo platformolu siyaata jaŋ baake. Bari platform te jaŋ nte buka muŋ juubee. Kabiriŋ a la number A fo number Z, n ka a bee juubee le. Bari platformo muŋ ka tooɲaa fo, aniŋ platformo muŋ fanaŋ buka tooɲaa fo, nte ye a bee loŋ de. N ye a bee loŋ. Bari a be ko Mandinkoolu ye muŋ fo doroŋ. Moo faŋo buka muroo duŋ a faŋ konoo kono, a ye a fara. Duŋ ɲiŋ ne tooɲaa ti de. Duŋ ɲiŋ ne be tooɲaariŋ de, Gambiyankoolu. Because ate ɲiŋ Barrow TV media platform, ate ɲiŋ Pa Jagne be daamiŋ Bansaŋ. Niŋ i ye a je a platformo ɲiŋ, n ka a juubee baake because i ka tooɲaa le samba naŋ, i la kibaaroo bee ka ke tooɲaa ti. Duŋ, ɲoo bayindi kuwo maŋ tara i la media kono. Ɲoo bayindi kuu te jee de. Duŋ, haasidiyaa maŋ tara i la platformo kaŋ. Haasidiyaa te jee. Bari media doo be Barrow la kafoo kono, media doo be jee, i be a fo la muŋ ye ko fo President Barrow Youth Media. Baa, a ɲoŋ naafiki media te keeriŋ bankoo kaŋ niŋ Ala niŋ kiilaa teema. A ɲoŋ naafiki media niŋ Ala niŋ kiilaa teema a te bankoo kaŋ jee. N ko niŋ i naata i miira i la kuwo faŋo la, nte faŋo a kuwo ka nte kawakuyaa bankoo kaŋ jaŋ, niŋ Ala niŋ kiilaa teema. Jee, nte niŋ i maŋ affaire soto, nte maŋ tara i la media kono, because nte maŋ ke media moo ti. Nte maŋ ke political media ti, political fenkoo ti de, political journalist ti de. Nte maŋ ke political journalist ti. Jee, ate ɲiŋ President Barrow Youth Media, kabiriŋ Kaaw Yoro wulita a la kulubaliyaa la bankoo kaŋ, wo naata a la wo kalantayaalu safee a la Facebook page. Ate ɲiŋ President Barrow Youth Media, i naata Kaaw Yoro la wo Facebook page, i naata wo le attach i la media bala ka a fintindi. Because baawo i ye Njai Manneh le jalayi. Jalayi ɲaalaa, muŋ ye a loŋ ko tooɲaa te a kono. Bari a fele, nte ka moolu muŋ samba naŋ NPP kono, Kaaw Yoro, est-ce que wo nene hani moo ki, hani deenaani suusuula diŋo faŋo buloo muta ka a samba naŋ NPP kono? Ate ɲiŋ Barrow Youth Media Platform, i naata wo attach ka a fintindi. Bari muŋ fanaŋ ye a attach, n ye a loŋ de. Bari niŋ i ye a je nte buka n daa ke i la kuwo to, because naafikiyaa, wo le be i la kuwo to. Bari niŋ wo te, ite buka moo muŋ na programme fintindi, i buka Njai Manneh la programme fintindi. I buka Njai Manneh la kibaari fintindi. Bari niŋ Kaaw Yoro ye Njai Manneh jalayi faniyaa kaŋ, ite ka wo fintindi i la platformo to. Est-ce que ate le maŋ tooɲantiroo samba naŋ baŋ? Ate le ye tooɲantiroo samba naŋ de. Wo le ye a tinna billaahi wallaahi tallaahi, n ye a kali niŋ Ala niŋ kiilaa teema, ɲiŋ na dimbaa puusi ali kaŋ. Billaahi wallaahi tallaahi, ali ye taa jahannaba, wo le be fisiyaa la, nte ye dimbaa puusi ali kaŋ, niŋ Ala niŋ kiilaa teema. Ntelu dalita ɲiŋ keloo la de, m maŋ a loŋ fo ali be wo kalama baŋ, fo ali te a kalama baŋ, m maŋ a loŋ. Ntelu dalita ɲiŋ keloo la de. Kabiriŋ Yaya Jammeh be jaŋ, ntelu niŋ a be ɲoo la. Atelu moo kuutoolu muŋ naata saayiŋ, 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 saayiŋ Barrow la media kono, ali taata media to la Barrow la ko Barrow media, Barrow youth fo, Barrow media, youth media platform. Bari niŋ i ye a je nte buka, niŋ i ye a je m maŋ daa ke ali la kuwo to baake, because ali be, Kaw Yoro fanaŋ be wo platformoo to. Racistoolu doroŋ ne be jee aniŋ tribalistoolu. Bari ali la seetaanoo, ali kana wo tiliŋ nte la de, Gambiyankoolu. Ate ɲiŋ Barrow Youth Media Platform. Ali kana, niŋ ali dammaŋ be ɲoo saba, ali ɲoo saba jee de. Nte daa te ali la programme to de. Duŋ ali kana ali la seetaanoo, niŋ ali ye wo ɲaa tiliŋ nte la. N ye a fo m baamaa la niŋ Ala niŋ kiilaa teema, dimbaa be m bulu. Duŋ m be ali bee attaque la one by one, bari dimbaa be m bulu, ɲiŋ ŋa a puusi ali kaŋ. N ye a fo m baamaa la, ali be Ala daanna. Ala ye ali dundi jahannaba, diina nte wo dimbaa puusi ali kaŋ niŋ Ala niŋ kiilaa teema. Because tooɲondiri maŋ tambi na. Ite te moo muŋ na kuma fintindi i la platformoo to. I te kuma fo la, i te a la kuma fo la. Bari kabiriŋ i ye wo je la doroŋ, ite ye wo sikkana, i ye wo sabati n na platformoo to. Bari i si wo je diŋ barakantaŋo doroŋ, diŋ barakantaŋo doroŋ. Bari nte be muŋ na, ali a kataku. Nte be katoo muŋ na, ali fanaŋ ye wo kataku. Ali te a murundu muta, ali ye saba NPP kono. Because ali be musu maa loŋ, musoo le ka lafi kuma meseŋo na, waraŋ musu kundaa kuma meseŋo be wolu to. Kuma meseŋo be musu kundaa le. Ite ɲoŋ kewo, ite ka kuma meseŋo samba ko, ite moo muŋ na kuma fintindi la platform to. Ite ka taa loo ali la wo naafikiyaa la bankoo kaŋ. Hay, Kaw Yoro la Facebook page ka taa wo fintindi, Njai Mane la fonkoo ka taa wo jalayi. Naata naafikiyaa ti jee. Bari a be naafikiyaa doroŋ, niŋ Ala niŋ kiilaa te, wo le ye a tinna. Barrow TV media platform. Nte trust-ita wo dammaŋ ne la bankoo. Because ɲiŋ doolu muŋ be ka i faŋ kibirindi jaŋ, i maŋ tara feŋ to fo jaliyaa. Moo duŋ si media platform taa, i ka wo ke jaliyaa ti, ka taa feŋ ɲiniŋo la. Niŋ moo maŋ a faŋ keɲaa la, ka taa i faŋ keɲaa loŋ. Because niŋ i ye a moyi journalist yaa faŋo, i ka a karaŋ ne. Bari ite naata doroŋ ka a fo Barrow ka jete doroŋ farakati ite faŋ fayi journalist yaa kono, haa, nte mu journalist o ti. Wo ɲoŋ wuliyaa kuma le be keriŋ. Journalist o ka neutral le, i ka neutral le. I ka tooɲaa le fo. Bari ka tooɲaa taa kara kiliŋo la, faniyaa kaŋ. Wo le ye a tinna ali la media platform o to, niŋ ali be ɲoo saba la le, nte daa bondi jee. Because muŋ ne, atelu la media si daraja ɲaa wo ɲaa, ali te nte la audio sii la. Nte la audio. Niŋ a kumata rim. Within the 30 minutes, nte la audio ka duniyaa karoo bee de muta. Duŋ within the 30 minutes, nte la audio ka taa i record YouTube. M maŋ a loŋ fo ali be wo kalama le baŋ, m maŋ a loŋ. So moo muŋ ka i lamoyi nte la, wo buka i lamoyi atelu la platform la, niŋ ali maŋ wo kalamuta fanaŋ n si wo fo ali ye. So atelu ye a tara nte too warata. So atelu te nte too duu beŋ noo la, because niŋ ali maŋ tara kuu kiliŋ kono, maŋ tara affaire kiliŋ kono, Gambiyankoolu. So niŋ muŋ be i la jaliyaa ke la platform to, i la jaliyaa ke, nte maŋ ke jali ti. Nte maŋ ke jali ti de, nte le mu Turamakaŋo le ti. Turamakaŋo. Nte le mu Turamakaŋ siyo le ti. Nte le maŋ ke fonkoo ti, jaloo ti de. In a platform. Kara jaliyaa la jee, nte le maŋ ke wo ti de. Nte le duŋ maŋ ke political journalist o ti. Nte le te political journalist ti. Nte loo dulaa ɲiŋ bankoo kaŋ, wo le nte ko ka tooɲaa niŋ baataroo ka i bondi ɲoo to. Ka tooɲaa defend up to the planet Mars. We defend the truth from ground up to the planet Mars, no matter what. Ɲiŋ ne nte loo dulaa ti bankoo kaŋ. Bari nte le maŋ ke fonkoo ti de. Nte le maŋ ke journalist ti. Duŋ maŋ ke jali journalist fanaŋ ti. Muŋ mu tooɲaa ti, n ka wo le sabatindi. Muŋ mu faniyaa ti, n ka wo le fanaŋ jenkendi kartantaŋ. Wo le n buka moo ɲaakono juubee. Nte la kibaaroo. Nte le buka moo ɲaakono juubee de. Nte le buka moo ɲaakono juubee. I warata ɲaa wo ɲaa, nte le buka i ɲaakono juubee. I sondoo moo fanaŋ warata ɲaa wo ɲaa, ntelu buka i ɲaa kono juubee. Tooɲaa, niŋ wo dunta ntelu niŋ i teema to, ntelu ka a fandi le direct. Niŋ a diyaata. I ye i faŋ kuŋ tee bankoo la, i taa jahannama, ntelu la fokoolu te jee. Niŋ a diyaata, niŋ n niŋ i benta siloo kaŋ, i kana n too fo. N ko wo maŋ ke ntelu la fokoolu ti. Because i buka ntelu kontondi, i buka ntelu siimandi, i buka ntelu daasaamandi. So i maarii la ɲaakuyaa, wo buka ntelu fee le, faroolu buu France. Ntelu mu wo kalamuta because i ka i ɲaa kuyaa moo le fee muŋ be a kalamuta. Bari ite ka i ɲaa kuyaa moo fee muŋ faŋo maŋ a kalamuta ka a fo ite faŋo be baluwo kono. Muŋ wo maŋ ke faŋ batandoo ti, Gambiyankoolu. Ntelu mu Turama Kaw ne ti de. Ntelu mu Turama Kaw ne ti. Wo le ye a tinna, n na ɲiŋ araba luŋ programoo, n ŋa Pa Jagne invite. Ate ɲiŋ Barrow TV media platform, n ŋa wo le invite. Because moo le ate muŋ ye a loŋ ko a la kibaaroo bee ka tooɲaa le, a la tooɲaa ka sabati. A daa te ɲoo bayindi kuu to, a daa te haasidiyaa to. Baawo platformoolu, n ka i koroosi le fanaŋ. Haasidiyaa be faariŋ jee le teep. Ɲoo bayindoo fanaŋ be siyaariŋ jee le teep. N ŋa wo bee koroosi kuwolu kono le. Bari a be koyi la le bankoo kaŋ jaŋ ne. Niŋ a diyaata Ala niŋ kiilaa ye. Baawo, ate ɲiŋ Barrow Youth Media. Fenke ɲolu be wolu taa to duŋ. Kaw Yoro ɲolu, ka taa niŋ Musa Ba ɲolu. Bari a be koyi la maŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. Wo to Ala baraka baake ate baadiŋ forum moo, nte loŋ Jayman. Assalamu alaikum. Ali niŋ ali baadimmaa lemu, Lamin Tamba. Lamin Tamba meŋ be Lamin Tamba's House 1, Lamin Tamba's House 2, Lamin Tamba's House 3. Aniŋ moo bee meŋ be Nundu Alliance Movement, meŋ bee loota jaŋ ka tooɲaa kele, ka tooɲaa sabatindi, ka faniyaa kele, ka tooɲaa sabatindi. Moo bee meŋ be APRC bii, APRC diŋolu bee mennu ye tooɲaa kele, i ye jamfaa kele, i pareeta puru ka tooɲaa sabatindi APRC kono, ka President Jammeh faasaa, ka Gambia faasaa. Ali la dookuwo ɲiiɲaata. Moo wo moo be Lamin Tamba's House, moo wo moo be Roots Defenders, moo wo moo be Ka-40 Kafo, Rescue Gambia, Hardcore APRC, APRC Reconciliation Forum, Serekunda West 1, Serekunda West 2, NOTO Alliance 1, NOTO Alliance 2, NOTO NPP Alliance 3. Yoo, mennu fanaŋ be Sani Mentereng 1 aniŋ Sani Mentereng NOTO NPP Alliance 2. Mennu be Operation NOTO Barrow NPP Alliance 1, mennu be a group fulanjaŋo to. Mennu be Kombo East. Aniŋ group koteŋolu mennu be APRC kono, mennu ye faniyaa kele jaŋ fo ŋa faniyaa boyindi duuma. Ŋa a boyindi duuma. Moo bee ye a je banta. Ŋa faniyaa boyi seebuutoo le kono. Soosoori te jee. Ɲooɲoori te jee koteŋ. Mennu balanta, i balanta le doroŋ. I bokoo seetaani maa lemu. I ye a loŋ seetaani balanta le, bari a maŋ soŋ hani saama, a ye a loŋ ne a maŋ tara siloo kaŋ, bari hani saama a maŋ soŋ Ala ma. Dookuu betoo buka diyaa a ye, tooɲaa buka diyaa a ye. No Alliance, kabiriŋ ntolu ŋa ɲiŋ keloo dati, ntolu ko, niŋ President Jammeh ye meŋ fo, m be wo le nooma la. Executive ye meŋ bayi, itolu ko, niŋ President Jammeh ye meŋ fo, i be wo le nooma la. Ate le ye i kii ɲiŋ dookuu siifaa la, ka taa ka paati muumee taa, paati meŋ be ko APRC, ka wo taa ka a dii Barrow la puru muŋ kamma, i ko President Jammeh la wo fo i ye. So ntolu bee be looriŋ ko, ok, luŋ be sii la, President Jammeh be diyaamu la, niŋ moolu meŋ dankineyaata, i laata President Jammeh la, i laata APRC la, i laata Gambia la. Luŋ wo luŋ President Jammeh diyaamuta rek, a ye meŋ fo, m be wo le nooma la. Mennu bee be No Alliance Movement ye wo le fo. Executive o fanaŋ ko, itolu fanaŋ ye wo le fo. A ye meŋ fo rek, i be wo le nooma la, because itolu yaakaarta le ko, ate le ko i ye ko ali ye taa Barrow yaa. President Jammeh diyaamuta, a ko a maŋ ɲiŋ moo kii Barrow yaa. N ko, hani a keta a ye ɲiŋ kii Barrow yaa, bari a ye conditionolu mennu laa Barrow la, Barrow maŋ soŋ a la fo on the 3rd of September ɲinaŋ 2021. Wo leŋ luŋo ti janniŋ itolu bi taa hoteloo to, ka taa announcementoo ke, ka a fo ko APRC niŋ NPP bi taa alliance la. Tubaaboolu ka meŋ fo the talks broke down. Negotiation jamaa bi jee, diyaamoo jamaa bi jee, a buka naa labaŋ kuu. Bari moo wo moo bi jee a ka muruŋ kooma le. A buka a fo ko a maŋ labaŋ kuu ke, bari nte be continuer la le, ŋa taa n lafita taa la daameŋ. Tubaaboolu ko, negotiationoo be ke kaŋ ne, mediationoo be ke kaŋ ne, discussions are taking place, the truce is being negotiated, wala peace deal be negotiate kaŋ. Sometimes i ka a negotiate fo sanji kiliŋ, sanji fula, a ye tiɲaa, because wo maafandoo, ali be meŋ diyaamu kaŋ, wo maafandoo maŋ soŋ a la. So hani a keta tooɲaa, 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 ntolu ŋa a loŋ ne tooɲaa nteŋ. Because President Jammeh meeta a fo la No Alliance Movement moolu ye ko, a maŋ tara ɲiŋ allianceoo to bii, a maŋ tara jee saama. Bari ntolu ŋa wo loŋ nuŋ juuna le. Itolu fanaŋ ye a loŋ ne de. Bari i ka i faŋ ne neenee nuŋ, i ye APRC diŋolu neenee. Hani a keta President Jammeh le ye i kii, i ye a record, a audio be i bulu, a video be i bulu, bari Barrow ɲanta meŋ baara la, janniŋ APRC niŋ NPP bi taa la ɲoo kaŋ, Barrow maŋ naa baara, last minute, at midnight, the 3rd of September, Jammeh ko APRC executiveolu ye ko ali funti ɲiŋ dealoo to because Barrow maŋ serious. Barrow kuŋo maŋ loo, Barrow maŋ tara ali la preconditionoo la, a ye meŋ fo, Barrow maŋ feŋ taamandi jee. A kodindiŋ ne dii ali la aniŋ moto, second hand motoolu, a ye wolu le dii ali la. Wo condition doolu, ka soldaaroolu bondi Kanilai, ka i bondi Fooɲi. Ka Fooɲi diŋolu, Barrow ye meŋ bayi nuŋ jaŋ 2017 aniŋ 2018 aniŋ 2019. Fooɲi diŋolu, Barrow ye meŋ soroŋ jaŋ, because all those are preconditionolu executive ye meŋ fo, i lafita Barrow ye meŋ taamandi janniŋ a niŋ APRC be dookuwo ke la. Itolu le ye a fo de. Lamin Tamba maŋ a fo, itolu le loota jaŋ i ko, i ye preconditionolu mennu londi Barrow ye, wo lem Jammeh ye naa before electionoo. Fulanjaŋo wo lem, Barrow ye meŋo meŋ bayi Fooɲi diŋolu, APRC diŋolu meŋ bayi nuŋ 2017, 2018, 2019. A ye bee murundi dookuwo la. Barrow ye meŋ bee soroŋ nuŋ jaŋ, 2017, 2018, 2019, a ye bee bula. A fele hani bii Ismaila Jammeh ka diyaamu ɲaameŋ, a be prisonoo to, sanji 5. I maŋ a charge, i maŋ a samba luwaa ɲaatiliŋo la. I maŋ a bula, i ye a mooɲoolu bee le bula, fo a tuta ate niŋ Alieu Jeng, because muŋ ne mu, i lafita le i ye taa TRRC ye faniyaa fo buntaŋ jee. Wolu ye i baŋ. I ko i te wolu bula la. Bari i ye i mooɲoolu meŋ muta, 11 of them, ŋa a moyi i ye wolu bula le, i ye i bee bula le, because i ye meŋ fo wolu ye, ali taa TRRC, ali ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ fo, ali ye Jammeh tookuyaa, wolu taata jee le i ye wo kuwolu fo. Wo le ye a tinna i ye wolu bula jee. Yoo, ŋa muruŋ naŋ, ɲiŋ ne n na morning dose ti bii. Lamin Tamba. Niŋ i niŋ Barrow diyaamuta, i ko Barrow ye ko, n lafita le ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ taamandi janniŋ m be party baa taa la ŋa i maakoyi. Because Barrow, ite maŋ moo soto, i maŋ supporter soto, i maŋ base soto. So puru i ye gaɲee, APRC doroŋ ne se i gaɲeendi noo Gambia bankoo kaŋ. Bari ntolu fanaŋ, suulafeŋolu le be ntolu la. N lafita le i ye wo taamandi foloo, wo le muŋ ti foloo foloo. N na ɲaatonkoo, party ɲaatonkoo, meŋ mu President Jammeh ti, fo a se muruŋ naŋ jaŋ janniŋ electionoo. Niŋ a maŋ muruŋ naŋ, APRC diŋolu te soŋ na ka i support. I ye a moyi le? Yoo, Barrow se wo taamandi. Bari i ye meŋ bee fo comme i ye wo le safee preconditionoo la, Barrow ye kiliŋ doroŋ ne taamandi. A kiliŋo faŋo a maŋ a taamandi a ye correct. Niŋ bii APRC executive Jammeh ye meŋ bayi, i kiliŋ kiliŋolu ye party bula, i taata join Barrow yaa. A be moto kutoo le dii la, moto kutoo pa, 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 a ye kodi baa dii la. So, muŋ ne ye a tinna conditionolu APRC ye meŋ laa a la, a ye moto kotoolu dii APRC la, aniŋ 3 million kiliŋ, i ye meŋ fo. Because meŋ be a je la, a kodoo meŋ dii, a tambita 3 million la, wala a maŋ 3 million sii. I ko Barrow ye 3 million le dii i la, aniŋ moto 10. Moto kotoolu. Yeah? Yes, maybe i maŋ wo kotoo ke, bari a maŋ ke moto kuta ti. M bee ŋa wo loŋ ne, ŋa motoolu je le. Ŋa a moyi le kabiriŋ i taata ka Barrow la siloolu faŋo yele jana, Yaya Jammeh la bridgeoo la, a ye meŋ dadaa jana, Basse niŋ Wuli teema. I ka a fo meŋ ye ko Barrow le ye wo loo, Chineseolu le ye wo londi. Chineseolu duŋ jumaa le murundi naŋ Gambia puru ka siloolu niŋ bridgeoolu dadaa? President Jammeh. I ye a moyi le? Ate le ye i samba naŋ 2013, bari 2015 deal jamaa signta. Yoo, so, jee, ali be kacaa la, ali niŋ Barrow, ali ye meŋ fo. Jammeh ye ali kii jee, Jammeh diyaamuta, a ko a maŋ ali kii jee, ali kana taa, ali ko ali te soŋ na. Ali be balandiŋ kat, ali ko ali te soŋ na. Bari niŋ Jammeh diyaamuta nuŋ ɲiŋ argument, comme a diyaamuta ɲaameŋ, a ko no alliance, moolu ko haa, ali a ke teŋ, ali niŋ executive o ye ke dulaa kiliŋ ti, ali ye taa Barrow yaa. Ntolu te problème soto la nuŋ jee. Ntolu, ŋa meŋ fo kabiriŋ ɲiŋ kuwolu commencé-ta fo bii, wo le niŋ President Jammeh ye meŋ fo, m be wo le taama la, because ate le ka siloo yitandi ntolu la No Alliance Movement. So President Jammeh diyaamuta, a ko, ali ɲiŋ NPP alliance o ɲiŋ, ali kana taa jee, a maŋ executive o kii jee. A ye a fo i ye le ko, ali kana taa ɲiŋ alliance o to. Bari ntolu faŋo ŋa a moyi le, duniyaa bee ye a moyi last year. Ɲiŋ saŋ tambilaa teŋ 2020. 16 January 2020, janniŋ m be taa protest la. M bee le ŋa audio moyi ɲoo kaŋ jaŋ. A ko, APRC niŋ party doo te taa alliance sako meŋ party noota. Bari fanaŋ, niŋ n ka taa alliance o to, a be ke la party meŋ ye a loŋ ko a maŋ noo. Haa, party maŋ noo. Party buka taa kaburu wuuroo la, party buka diŋolu faa, party buka moo faa puru i se duŋ noo mansakundaa to. Wo le party nooriŋo ti, party meŋ ye a loŋ ko senelaalu la tirakitoolu ye a buusi i bulu, i taata i ye faloolu murundi wolu kaŋ. I ye tirakitoo buusi, i ye faloo murundi jee. Bari i ko i kana senelaalu le ɲaajiyo fita. Kabiriŋ Barrow mansakundaa naata since 2017, maŋ senelaalu la tiyoo saŋ. Fo moolu ka wuli Gambia ka taa tiyoo waafi Senegal. Yoo, hani a keta tooɲaa, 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 Jammeh le ye kii ɲiŋ na, a commencé-ta daameŋ. Bari i ye meŋ landi jee, Barrow maŋ lafi ka wo taamandi. Ŋa funti. Jammeh ko i ko ali funti, m maŋ soŋ ɲiŋ na, m maŋ tere ɲiŋ kono. I ko hani, itolu te a ke la, i be taa Barrow yaa. A ye i bayi, i ko hani, i te a ke la. Jammeh la barakoo, ali be kele kaŋ wo le la jaŋ APRC. Jammeh la loo. Moo jamaa be APRC ka Jammeh le nooma. I maŋ atolu nooma. Wo koyita ali ma le lew Kanilai, moolu juubee meŋ taata Kanilai alijuma luŋo. Executive o ɲiŋ, executive o Jammeh maŋ meŋ bayi bii. Niŋ i ye rally kumandi, i maŋ taa NPP moolu samba naŋ wolu ye taa i la rally to. Hani moo wuli luulu i te a soto la. Ɲiŋ Fabakary Tombong Jatta niŋ a la moo bii. Niŋ i ko APRC droŋ, droŋ, droŋ na rally. N ka a kumandi jaŋ ne Buffer Zone, APRC droŋ, m maŋ lafi NPP diŋ naa ye naa, m maŋ lafi moo doo ye green T-shirt o duŋ meŋ ye a loŋ ko NPP diŋo le mu. Hani moo wuli luulu, niŋ i ye a soto i be lucky la le. I te a soto la. Because APRC jamaa bee ka i lamoyi President Jammeh la. A ye meŋ fo, No Alliance Movement ko, a ye meŋ fo, m be wo le taama la. Hani a ko ali muruŋ, ali niŋ executive o ye dookuwo ke, ali ye taa Barrow yaa, m be wo le ke la, because m be a loŋ na le ko jamfaa te jee. Bari Barrow fele a ye Fabakary Tombong Jatta niŋ a la executive o tenkereŋ, ɲinnu, niŋ a keta nte kuluuta daameŋ, m menta daameŋ Gambia kono. Niŋ moo ye i muta bantabaa to, a ye i muta faniyaa kaŋ, aniŋ tapalee kaŋ, wala suuɲaaroo la, wala feŋ wo feŋ ye i muta moo la bantabaa to, i ka bori le i ye maabo dulaa to, i niŋ maloo. I buka funti banta, i ka a fo, haa, meŋ ye m muta, m bi naa kele la le saayiŋ, haa, m be loo la jaŋ ne, n te bo la jaŋ, m be ke la suŋo le ti, wala m be ke la faniyaalaa le ti, wala m be ke la tapaleelaa le ti. No, i ka bori le. I ye maabo, i ye daaniroo ke. I ye moolu daani, i ye haketu. I ye hakoo boyi i ye. Moolu ka wo le ke. I buka sii jaŋ ka a fo, haa, ntolu le mu legitimate executive o ti, ntolu le be IEC kayitoo to. Fo M.A. Bah too maŋ tara nuŋ IEC kayitoo to? Bubu Jaji too maŋ tara nuŋ IEC, wala Jerry niŋ Sanyang ɲolu, wala moo doolu, mennu be nuŋ APRC executive o to? Yes, kabiriŋ i ye wolu bayi jaŋ, wo maŋ ke ali ye problème ti de. President Jammeh waatoo a ye semboo soto le because a ye mennu bayi, atolu le ko a ye wolu bayi because ali maŋ lafi wo moolu la, i ka ali la tooɲaa le fo. A juubee, i be meŋ bee fo kaŋ nuŋ 2018, 2019, ko atolu niŋ Barrow be laa kaŋ ne, ali be kodoo taa kaŋ Barrow yaa, ali maŋ tara President Jammeh faasaa kaŋ, atolu le be President Jammeh kele kaŋ puru a kana muru naŋ. A fele, Barrow ko, kabiriŋ 2017, le atolu ye jamfaa dookuwo commencé. Barrow le ye a fo de, ali wuli ali ye a fo Barrow ye ko, Barrow ye la. I ye a loŋ Barrow maŋ sutura soto. A daa namayaata le, a buka moo sutura, a buka kuwo kulloo mara noo. A ye a commencé le de. APRC executive. Barrow ye a commencé le. Saayiŋ saayiŋ, a meŋ bee dii ali la, m be a loŋ na le kabiriŋ 2017. A ye feŋ wo feŋ dépensé ali la kuwo to, janniŋ election o be sii la, ali be a bee moyi la. Niŋ President Jammeh faŋo ye ali kii fo on the 3rd of September, wulaaroo ɲiŋ janniŋ a soomoo, atolu bi taa announcement o ke la ko ali dunta alliance la. Alliance meŋ ye a loŋ ko Congress le ɲanta a ratify la. Ali ɲanta taa la nuŋ Congress, ali ye a kumandi. Because party ɲiŋ na constitution a ɲanta change la, major decision o lem, ali ɲanta taa la nuŋ Congress, ali ye a change. Because Fabakary Tombong Jatta la position o, a la place o meŋ be APRC, a maŋ tara APRC constitution o kono. Interim party leader maŋ tara APRC constitution o kono. Itolu le ko Jammeh mu supreme party leader ti. Jammeh lem party leader ti, aniŋ moo woo moo APRC la party leader ti, ite lem chairman o ti. I si moolu bayi noo, i si moolu taa dookuwo la. Fabakary Tombong Jatta interim party leader maŋ tara APRC constitution o kono. Congress 2018 Bwiam, a ko Jammeh lem supreme party leader ti, party leader and flag bearer. Ali la motion fuloo la, ali ye meŋ move, ali ye meŋ pass resolution o, i ye Jammeh kumandi party leader siiɲaa saba. Ali la ɲiŋ Congress o fanaŋ, ali ye meŋ ke 2021 Penchami Hall, ali ko Jammeh lem supreme party leader. Ali maŋ a fo supreme leader de. A ko supreme party leader. Meŋ kummaayaata wo ti dulaa to wo lem party leader. And Jammeh doroŋ ne Congress ye wo le tomboŋ. Moo doo maŋ tara APRC executive o to Congress ye meŋ tomboŋ. Ali bee bee meŋ be APRC executive o kono, Jammeh le ye ali tomboŋ, a ye dookuwo dii ali la. Nene maŋ karte fayi moyi APRC Congress o to. Ali ye executive o meŋ soto, ali ka wo le muta jee doroŋ. Karte fayi maŋ tara jee. Ɲiŋ 2021, ŋa a moyi kulloo diyaamoo be ke kaŋ ne ko, ali taata le IEC, ali ye listoo ɲiŋ change, ali ye Fabakary Tombong Jatta ke chairman ti aniŋ party leader ti IEC dok kayitoolu to. Ali ye a kotokoto dookuu le. Ali to, niŋ ali ye a kotokoto dookuu, Congress maŋ a fo ali ye. Ali ye feŋ wo feŋ safee jee, a niŋ luwaa maŋ taa ɲoo la, a maŋ tiliŋ, a te loo la jaŋ, a te soto la muk. Ŋa wo fo ali ye a ye koyi, because Congress o meŋ tambita teŋ, ali ye meŋ ke Penchami Hall 2021. Moo maŋ a moyi ko i ka Jammeh le bondi a la party leader palaasoo le to. Moo maŋ a moyi ko APRC be party leader le ɲini kaŋ. Moo maŋ a moyi Congress o to ko i be naa karte le fayi la pour ka a juubee jumaa be ke la APRC la party leader kutoo ti. A maŋ soto. So niŋ atolu taata ali ye diboo dundi, ali ye kayitoolu taa, ali ye a faliŋ, ka Fabakary Tombong Jatta too safee jee, ka a fo ko ate lem party leader aniŋ chairman ti. A maŋ soto. Fabakary Tombong Jatta la dookuwo bee Yaya Jammeh le ka a duŋ a la, a ye a karafa le. Wo lem ɲiŋ too ti interim party leader. Interim, i ye interim moyi dulaa dulaa rek karafa title o lem. Niŋ i ye interim moyi dulaa dulaa rek i ye a karafa a maarii ma le wo tumoo fo niŋ feŋ doo sotota. Muŋ ne ye a tinna i ye wo ke? Because wo tumoo Gambia constitution o ko executive member meŋ be party wo party to, a te tara noo la banta la bankoo to. Gambia constitution o ye wo le fo. Bari i ye wo faliŋ ne ɲinaŋ January karoo, kari 10 koomanto. Gambia la Supreme Court ye wo faliŋ ne Elections Act. A ko, saayiŋ, party wo party, i si i la executive member walla i la ɲaatonkoo si tara noo Gambia banta la bankoo to. A ye party ɲaatonkayaa. Ŋa executive wo remind jaŋ ne, ŋa i remind jaŋ ne, ŋa i remind jaŋ. N ko i ko ali taa IEC, ali ye a la listoo faliŋ, because saayiŋ constitution o, Supreme Court ko Jammeh si tara noo Equatorial Guinea, a ye ke APRC la leader. Ali taa ali ye a faliŋ saayiŋ, ali ye listoo ɲiŋ, ali ye a safee jee, APRC party leader, His Excellency Sir Professor Doctor Alhaji Yaya AJJ Jammeh. Ali taa ali ye a safee jee. I ye baŋ, i ye a loŋ ɲinnu be jamfaa kuwo le to. Kabiriŋ i ye CRR executive o change jaŋ, because CRR la chairman Omar Mambouye aniŋ n faŋo baamaa Ajah Babun Sidibeh, i ye baŋ jaŋ ne ka APRC waafi NPP ma CRR. I taata i ye i bondi jee, i ye faasi, i ye i bondi. Because i lafita nuŋ ka moolu londi CRR pour wo melu be itolu nooma la ka taa NPP to. APRC la constitution o interim party leader te jee. Woto feŋ wo feŋ Fabakary Tombong Jatta ye meŋ taamandi, a maŋ taama siloo kaŋ. APRC la constitution o to a ko spokesman of the party fo a si ke MP ti. APRC la spokesman fo a si ke MP ti. Woto Amul Nyassi mu the rightful spokesman le ti, bari a la deputy party spokesman is an illegal position. Dodou Jah maŋ ke MP ti, a maŋ ɲaŋ na tara la nuŋ jee. Modou Camara walla Alhaji Sankun Jammeh walla Sunkari Badjie walla Kadi Camara le ɲanta ke la nuŋ deputy party spokesman ti. I te ke noo la bankoo la vice president ti, niŋ i maŋ qualification o soto pour ka ke president o ti. I te ke noo la APRC la deputy spokesman ti, niŋ i maŋ qualification o soto pour ka ke spokesman ti. Dodou Jah la place o niŋ Fabakary Tombong Jatta la place o feŋ te jee. In fact, constitution o niŋ i ɲanta a change la nuŋ, ka moolu kumandi deputy party leader one, deputy party leader two, because meŋ be safeeriŋ jee, wo leŋ deputy chairperson one, deputy chairperson two. I ye constitutiono kii naŋ ntolu ye le jaŋ puru ŋa a juubee, ŋa a kesekese, ŋa a juubee, n se muŋ ne change noo jee. Ŋa amendmento meŋ bee puru ka i ɲanta meŋ faliŋ na jee, ŋa a dii i la, i maŋ a faliŋ. A fele saayiŋ bii, a denkunta Gaawo kuŋo kaŋ, a jolonta Gaawo kuŋo kaŋ. I la place jamaa bi jee, a maŋ safee APRC constitutiono kono, i maŋ a semboo soto. Ŋa a moyi saama i bi taa i la press conferenceo la puru ka President Jammeh bayi party. President Jammeh ye atolu bayi fo ka paree. Kabiriŋ ɲiŋ alijumoo meŋ tambita, talaŋ 8 wulaaroo, wo waatoo le President Jammeh ye atolu bayi. Ali ye feŋ wo feŋ meŋ taamandi APRC tooyaa la, ali maŋ a taamandi luwaa kaŋ. Ali maŋ a taamandi a ɲaama. Ali te ɲapi noo la APRC kaŋ, meŋ diyaata ali ye, ali ye wo ke. N ko APRC diŋ maŋ tara atolu nooma kaŋ koteŋ. Moo wo moo be ali nooma kaŋ, wo meeta ka taa NPP, a meeta. APRC diŋolu, mennu ye President Jammeh kanu, mennu lafita ka President Jammeh faasaa, mennu ye APRC kanu, i lafita ka APRC faasaa, mennu ye Gambia kanu, i lafita ka Gambia faasaa, wolu maŋ tara atolu nooma kaŋ. Kabiriŋ President Jammeh diyaamuta doroŋ, wolu mununta kooma le. President Jammeh ko, niŋ Gambia ye dookuwo ke. A ye wo le fo. N kana taa NPP alliance, woto n be APRC diŋolu bee nooma la, i ye mennu neenee jaŋ, i ye mennu ɲaakuu kaanoo la jaŋ, i ye mennu kuŋolu lii kaboo la jaŋ, ali muruŋ naŋ APRC to. APRC maŋ ɲaŋ na faa la. Niŋ ali taata Barrow yaa, APRC be faa la. Barrow maŋ Gambia la nafaa soto, Barrow maŋ nafaa soto APRC to. A fele a kumaasee ka ɲinnu tenkerendi ka i waaɲaari, APRC executive o. Ali ko haa, atolu maŋ alliance diyaamoo kumaasee July, July meŋ tambita kari saba koomanto. Ali ko ali maŋ alliance diyaamoo kumaasee. Yaala fanduŋ, Barrow ko ɲiŋ since 2017, Fabakary Tombong Jatta niŋ Sidi Njie niŋ a la moolu ye ɲiŋ kuwolu kumaasee wo waatoo le. Jammeh maŋ kari 11 faŋ soto banta, ali ye a kumaasee ka a soo muroo la a koomoo to. Puru ka jumaa faasaa? Barrow meŋ be Gambia kasaara kaŋ. Moolu be ɲoo faa la taariŋ, feŋ maŋ tara sooneyaariŋ saatewo to. Saatewo be jaariŋ, saatewo be koleyaariŋ. Ali ko ali ka taa Barrow le nooma. APRC diŋolu, Jammeh ye mennu karandi, a ye place baalu dii i la, i ye i la bumbaalu soto wo to, i ye i la jaatakendeyaa soto wo to, i ye ɲaatotaa soto wo to, i ye security soto, agriculture niŋ tractorolu be dulaa bee to. Environmentoo maŋ tiɲaa, ɲewo niŋ caaloo bee be soto la dulaa bee to, koleyaa maŋ soto nuŋ Gambia bankoo to. Yes, Gambia maŋ ke nuŋ comme tubaabu bankoolu. Bari m be futa kaŋ nuŋ jee le, m be taa kaŋ ne domandiŋ domandiŋ, because silafiŋo nene buka soto Gambia, niŋ a maŋ ke Kairaba Avenue ti, kabiriŋ President Jammeh naata. Ate la loo jaŋ. Silafiŋo nene maŋ soto nuŋ Banjul niŋ Kairaba Avenue doroŋ no, even Banjul siloo faŋo mu sila koyoo le ti nuŋ. Ɲiŋ cockle shellsolu. Jammeh le ye siloo teyi Gambia bankoo bee to. A ye televisionoo samba naŋ, a ye kuraŋo samba naŋ, a ye jiyo samba naŋ, a ye siloo loo dulaa bee to, a ye university samba naŋ, a ye karambuŋolu loo dulaa bee to, a ye lopitaanolu loo dulaa bee to, a ye tankoo samba naŋ, a ye kayiroo samba naŋ Gambia bankoo kaŋ. A ye kayiroo samba naŋ Casamance, a ye kayiroo samba naŋ Guinea Bissau, a ye kayiroo samba naŋ Liberia, a ye kayiroo samba naŋ Sierra Leone, a ye kayiroo samba naŋ Ivory Coast kabiriŋ i ye i la civil war soto i niŋ Gbagbo. Libya faŋo, Jammeh maŋ Gambia diŋo doroŋ bondi jee de, a ye Africa la diŋ koteŋolu, a ye i bee le bondi naŋ jee kabiriŋ Libya be koleyaariŋ. Ivory Coast fanaŋ ɲoŋo. A ye Gambia diŋolu bee le dundi plane, Africa diŋolu, West Africa diŋolu bee le dundi plane kono ka i bondi naŋ Ivory Coast, kabiriŋ i ye i la keloo ke. APRC executive bii, i bee niŋ i la bumbaalu le, wala i diŋolu bee taamata, i be tubaabu bankoo to. Jumaa le ye a saabu? President Jammeh. Fooɲi diŋolu faŋolu niŋ ɲiŋ Kombo diŋolu meŋ be diyaamoo kaŋ bii, mennu ye a loŋ ko 2017 i be maaboriŋ, 2018 i be maaboriŋ, 2019 i be maaboriŋ, moo buka i moyi. I buka Fooɲi diŋo defend, i buka Joolaa diŋolu defend, Barrow la mansakundaa be tilimbaliyaa taamandi kaŋ Fooɲi niŋ Joolaa diŋolu kaŋ waatoo meŋ na. Aniŋ APRC diŋolu bee faŋ, because i ye Omar Touray muta jaŋ, i ye a torture Barrow la government. I ye Landing Manneh soroŋ jaŋ, i ye Baytullah soroŋ jaŋ, i ye Rambo faŋo kumandi nuŋ jaŋ ne, i ye Fabakary Tombong Jatta faŋo kumandi nuŋ jaŋ ne. APRC diŋolu be toora la dulaa bee to Barrow la mansakundaa. Ali ko moolu ye taa wo Barrow le faasaa. Atolu faŋo le ko Barrow maŋ beteyaa, wo le mu ali la enemy number one ti. Hani niŋ a keta President Jammeh le ye ali kii ɲiŋ alliance to, bari Barrow la side ɲiŋ, ate ɲanta meŋ taamandi la janniŋ m be ke la kiliŋ ti, a ye i baŋ ka wo taamandi. Muŋ ne ye a tinna atolu be continue la ka taa jee? APRC diŋolu. Ali muruŋ naŋ APRC la, i ye caakaanoo ke. Saayiŋ i be diyaamoo meŋ na wo leŋ ka moolu filindi koteŋ, i ko haa, Sehu Tidiane Hydara, Jammeh le ye a bayi ministeriyaa la, woto ate loo noo la puru ka ke presidentoo ti. A bee faniyaa kenseŋ. Gambia constitutionoo maŋ wo fo, minister maŋ ke civil servant ti, Sehu Tidiane Hydara si loo noo le, moo koteŋ si loo noo le, APRC niŋ gaanoo tooyaa la, problem te wo to. Sehu Tidiane Hydara minister maŋ ke civil service ti, niŋ i ye a bayi a si loo noo le. Minister mu political appointmentoo le ti. Fo Jammeh maŋ Mama Kandeh bayi nuŋ jaŋ? Jammeh ye a bali le puru ka loo koteŋ baŋ, ka loo puru presidentyaa la baŋ? Minister koteŋolu maŋ loo baŋ, fo wolu maŋ ke saayiŋ political party leadersolu ti? Political appointmentolu, wo maŋ ke civil service ti, wala paid from the consolidated fund. Sehu Tidiane Hydara qualifyta le puru ka loo ka ke presidentoo ti. Luwaa maŋ a bali. I be faniyaa fo le la ka moolu sondomoo jahasi koteŋ. Niŋ i ye faniyaa fo rek, Ala ye i kosi. A ye i waaɲaari, i ye funti naŋ i ye doo fo. I ko haa, President Jammeh te diyaamu la Kanilai ye. New Alliance Movementolu be faniyaa la, Ala ye i boyindi. I ko haa, President Jammeh le bayi Barrow yaa, ate le kii Barrow yaa. Ala ye i boyindi. I ko haa, itolu ye negotiationoo start July le niŋ Barrow. Ala ye i boyindi because Barrow faŋo le funtita Sukuta rally to. A ko i be faniyaa le la, ɲiŋ diyaamoo startta 2017. Saayiŋ i ko haa, Sehu Tidiane Hydara te qualify la, a te loo noo la puru mansayaa ɲinoo la, because of Yaya Jammeh ye a boyi le nuŋ. Wuliyaa kenseŋ. I be wuliyaa le saba kaŋ, a si loo noo le. Minister appointmentoo, wala MP, wala mayor, wala dulaa doolu. Niŋ i ye i bayi, i si loo noo le puru ka ke mansa ti. Political appointmentoo le, a maŋ ke civil service ti, a maŋ ke security service ti. Anduŋ, wo maŋ ke condition kiliŋo ti doroŋ ti de, i ye meŋ landi constitutionoo ɲiŋ meŋ to. Constitutionoo ko, fo i si ke public official ti, i ye i terminate, wala ka i bayi. Yoo, wala i ye convictionoo soto, wala i ye i samba nuŋ luwaa to, luwaa ye i boyindi, i ye i soroŋ, wala i ye i sentence more than a certain number of months. It has to be beyond summary offences. I ye a moyi le? Yoo, constitutionoo ye wo le fo, a maŋ a fo ko i ye minister meŋ bayi wo te loo noo la koteŋ. Wala i ye mayor meŋ bayi, wala i ye MP meŋ bayi wo te loo noo la. Mama Kandeh bayita nuŋ jaŋ ne. President Jammeh faŋo ɲaa la. Bari a loota le. Mama Kandeh was just an MP. Wala APRC member lem kabiriŋ i ye a bayi. Minister fanaŋ be wo le ɲaama. Niŋ i ye i bayi, constitutionoo maŋ a fo ko i te loo noo la. Minister mu political appointment le ti, a maŋ ke civil ti, a maŋ ke security service. Wo niŋ vice presidento different, because vice president ŋa meŋ moyi, m maŋ a loŋ, because consolidated fund ɲiŋ m maŋ a je, a la criteria mu muŋ ne ti. But ŋa meŋ moyi, wo lem vice president is paid from the consolidated fund. So niŋ i ye i bayi, problemoo be jee le. But any other cabinet position, i buka i joo consolidated fund, wala niŋ i ye i joo, the criteria is that the ministers don't fulfill the public official role. I maŋ ke public official ti, i maŋ ke managing director of parastatal ti, i maŋ ke permanent secretary ti, i maŋ ke director ti. Ali ɲina ɲiŋ moolu la. I be faniyaa fo la, i be loo la jamaa beŋo to. I ka Alkuraanoo taki, i ka Baibuloo taki, i ka a fo moolu ye ko, ha, n nene te ɲiŋ jamfaa la. Je, fo so woto bii, APRC, atolu be lamoyi la jumaa le la, President Jammeh fo Adama Barrow? Atolu executiveo, Jammeh meŋ bayi aniŋ i la noomalankoolu, mennu be i nooma kaŋ. Ali ka i lamoyi jumaa le la, President Jammeh fo Barrow? Jumaa le ali la party leader ti, President Jammeh wala Barrow? Bii le ali be loo la jaŋ, ali be a fo kaŋ Jammeh mu wuloo le ti. Fo Jammeh maŋ Mandinkoolu appoint jaŋ APRC leader ti for 4 years, 4 and a half years? A la government ye tribeolu bee le soto. Siyolu bee le be nuŋ a la governmentoo to. Fo Jammeh ye meŋ tomboŋ saayiŋ puru allianceo ɲiŋ a ye a lead, Joolaa le mu wo ti. Mennu be nuŋ No Alliance Movementoo to, Joolaalu doroŋ ne be nuŋ jee baŋ? Ye, luŋ wo luŋ faniyaa kutoo. Luŋ wo luŋ faniyaa kutoo. Ali ye faniyaa meŋ bondi naŋ, Ala ye wo boyi. A ye a kasaara, a ye a buruka, a ye a lakati. Ali ye faniyaa bee mu meŋ wulindi moolu kaŋ jaŋ, A Lamin Tamma le wo, a Baytulaa le wo, a President Jammeh le wo, a fele Ala ye a bee buruka, a ye a lakati. Luŋ wo luŋ faniyaa kutuŋ. Luŋ wo luŋ faniyaa kutuŋ. Ali ko ali ka taa President Jammeh le expel. Ali taa ali ye a expel. Luŋo meŋ na ali ko ali ye President Jammeh expel, ali la noomalandiŋolu, ali la noomalandiŋolu mennu tuta ali bulu, wo luŋo le wolu be bo la alitolu to. Ali la noomalandiŋolu mennu tuta ali bulu, because moo bee muruta naŋ ne APRC kono saayiŋ, moo jamaa. Ali la noomalandiŋolu mennu be ali nooma, the minute ali ye a pronounce ko ali ye President Jammeh expel, waatoo le ali be foo la i bee la. Because atolu ali maŋ sembe soto ka President Jammeh expel. Constitution o interim party leader ti jee. Interim party leader is a delegated responsibility. Ali ko ali ye Fabakary Tombong Jatta le change a ye sii kayitoo to puru a ye ke party leader and chairman. Jumaa le ye a moyi Congress o to ko APRC ka naa party leader kutoo le tomboŋ? I ka President Jammeh le bondi jee. I ye wo advertise le baŋ janniŋ Congress? Kabiriŋ Congress naata, ali ye a moyi le ko moolu ka naa kartee le fayi APRC Congress o to puru ka party leader kutoo tomboŋ? Kabiriŋ i be announcement o ke kaŋ Congress o to, resolution o, ali announcement o ɲiŋ to, ali ye a moyi le ko i ye Fabakary Tombong Jatta le tomboŋ puru a ye ke new APRC party leader ti baŋ? No, none of that happened. I ye kayitoolu yitandi moolu la, i ye advertisement o meŋ ke janniŋ Congress ka a fo ko, n ka naa President Jammeh le bondi ka moo londi a la palaasoo to. Congress la waatoo, i ye a yitandi moolu la video, n ko video be jee le. Tumoo meŋ na i ko i ye Jammeh bondi le party leader, walla i ye Fabakary Tombong Jatta le tomboŋ ka a ke APRC party leader ti aniŋ chairman. Niŋ i ye a kotokoto taamandi walla diba kono taamoo, wo maŋ ke legal fenkoo ti, luwaa te soŋ na a la. Niŋ ali taata court, i be ali bondi la jee le, the chairman and the party leader of APRC is Jammeh. Bari Jammeh, a se dookuwo ɲiŋ taa noo le, a ye a fo Fabakary Tombong Jatta, ok, niŋ n maŋ tara jee, bii walla saama, ite si ke noo chairman o ti, ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne. That's called delegated responsibility or delegated authority. Jammeh be wo le ke kaŋ nuŋ. A ko Fabakary Tombong Jatta ye, ŋa party karafa i bulu. Niŋ executive o be meeting o la walla party be kuwo ke kaŋ Gambia, i ye a ɲaatonkayaa. Because ŋa a loŋ ne nuŋ wo taamoo constitution o maŋ soŋ a ma. Bari constitution o sonta a ma since January ɲinaŋ. I ye baŋ ka taa ka listoo ɲiŋ change. Yaala ɲiŋ jamfaa meeriŋo i be wo le kaŋ nuŋ, wo le ye a tinna i ye baŋ ka taa IEC ka listoo change ka President Jammeh murundi jee as the party leader. I te President Jammeh expel noo la legally, i maŋ wo semboo soto. Fabakary Tombong Jatta la role interim party leader a maŋ soto APRC constitution o to. Dodou Jah la role ti jee, Rambo niŋ Bori Korry la role ɲiŋ, a be ko a title o ɲiŋ too le different. Constitution o ko chairperson, deputy chairperson one, deputy chairperson two, APRC constitution o ye wo le fo. Yoo, bari itolu mu muŋ ne ti? Deputy party leader one, deputy party leader two. So i si a fo noo le just title o lem rek, bari itolu la palaasoo a be constitution o ɲiŋ kono, i ɲanta title o le change la nuŋ. In fact, spokesman te constitution o ɲiŋ to, a ko publicity secretary should be a member of parliament. A la deputy, wo fanaŋ ɲanta ke la nuŋ member of parliament. Amul Nyassi mu member of parliament le ti. Dodou Jah ɲanta ke la nuŋ member of parliament le ti. Because niŋ Amul Nyassi ti jee, wo a ye dookuwo ɲiŋ bula, walla feŋ doo ye a muta, Dodou Jah le be a palaasoo ɲiŋ take over la. And you cannot take over a position meŋ ye a loŋ ko i maŋ qualify ka ke a ti. APRC Congress Resolutions 2018 and in 2021, i ko President Jammeh is the party leader. Siiɲaa saba, i be a too fo kaŋ 2018 resolution o to ko ate lem party leader ti. Wo siiɲaa naaninjaŋo niŋ luulunjaŋo, i ko ate lem flag bearer ti and supreme party leader. I maŋ a fo supreme leader doroŋ de. I ko supreme party leader. So party ɲiŋ meŋ be teema, nafaa le be a la, i maŋ a fo kenseŋke, nafaa le be a la. Ali ye a moyi le. President Jammeh lem APRC party leader ti, and APRC constitution o ko, moo wo moo mu party leader ti, ite lem chairman o ti. I se moo taa noo dookuwo la, i se moo bayi noo dookuwo la. APRC executive o, Congress maŋ election o ke. President Jammeh le ye i appoint, ate le ye dookuwo dii i la, ate le se i bayi noo dookuwo la. Yoo, woto ali ɲaakasi ɲiŋ moolu la. Woto bii lem araba luŋo ti, on the 20th of September 2021, aniŋ ali baadimmaa lem Lamin Tamba of the No Alliance Movement, now APRC Gano Alliance. Yoo, ali abaraka baake, ali abaraka baake. Ŋa a muta daameŋ jee lem. Ala be ntolu faasaa kaŋ ne, because ŋa tooɲaa le faasaa. N be looriŋ daameŋ ŋa a muta jee. Yoo, ŋa a moyi ɲiŋ aljuma meŋ ka naa, n ka naa rally le soto, fo a be confirm la le, fo a te confirm la Boffa Zone. Ɲiŋ aljuma meŋ ka naa teŋ, n be big rally le soto Boffa Zone, bari ali i batu foloo confirmation o ye naa. APRC Ganu be big rally le soto la ɲiŋ Boffa Zone o Serekunda, Tallinding. Yoo, niŋ a tambita a la, sibiti luŋo n be taa Gunjur, n be Gunjur teyi la le, tuj ŋa a boyindi, niŋ n taata Gunjur, ŋa a fo Gunjurunkoolu ye ko, ali be ali la baa meŋ tiɲaa kaŋ, Chineseolu ka baa meŋ tiɲaa, i ka chemicalolu release baa to ka ɲewolu faa, i ka ali la ɲewo bee buuse, i lafita ka ali la Gunjur musoolu la gaadinoo buuse. I be tilimbaliyaa meŋ na ka wuloo taa ka a boyindi government inspectorsolu kaŋ. National Environment Agency inspectorolu taata Chineseolu la factory to, i ye wuloo boyi kaŋ, wuloo ye wo kiŋ. Wo tilimbaliyaa APRC be a bondi la Gunjur to le, i be a bondi la Gambia bee to le. Gambia diŋo, moo nene te wo dooyandi la koteŋ. APRC bi naa win la jaŋ ne. President Jammeh ka meŋ londi nuŋ Gambia, ka Gambia diŋo ŋaaɲandi, ka i kaŋolu jamfandi, APRC ka naa wo le murundi naŋ back to the Gambia. A fele Chineseolu ye Gunjur taa i ye a tiɲaa, i ye n na baa ɲimmaa taa i ye a tiɲaa. A bee taata a naata, Barrow maŋ ke feŋ ti ɲaameŋ. A buka feŋ ne dookuu noo. Barrow faŋo be loo la jaŋ a ko haa, ŋa jambandi suŋolu le muta jaŋ n na mansakundaa to. Meŋ futata fo happy million 20, meŋ fo a ye wo le fo. Je, i ye a loŋ ne ko moolu ye suuɲaaroo ke. I ye Senegal la jambandoo suuɲaa, i faŋo le ye wo fo. Bari i maŋ feŋ noo jee, i maŋ a maarii muta, i maŋ a samba luwaa ɲaatiliŋolu ye a soroŋ, walla i ye 20 million o ɲiŋ i ye a joo. Mane, n ko, muŋ mansa siifaa le mu Barrow ti? Ali ko ali lafita ka wo bataa le continuendi Gambia diŋolu kaŋ. Ntolu ko, n te soŋ na a la. President Jammeh ko, a maŋ soŋ a la. Gambia diŋ jamaa ko, i te soŋ na a la. Kombo South, ali la bataa, APRC le be a bondi la jaŋ, APRC Ganu. Ntolu le be a bondi la jaŋ. Ali loo fo ali ye bambaŋ kut. Bii le ɲiŋ ne n na morning dose ti. N bi taa Gunjur, n be jee teyi la le tuc. So n bi taa Buffer Zone Friday, bari ali confirmation o batu pour Buffer Zone. Gunjur taa o confirm ta le. Sibitoo, Gunjur, n bi taa wo le to, n bi taa cream bus o boyi la wo le to. Mega rally of the APRC Ganu Alliance. Kombo, saayiŋ saayiŋ a be ali fansuŋ mansa soto la. Saayiŋ saayiŋ a be ali fansuŋ mansa soto la. Kombo walla Fooɲi, Gambia bee, saayiŋ saayiŋ a be mansa kutoo soto la. Kombo walla Fooɲi. Ali wuli. A Brikama le wo, Kombo East, Kombo North, Kombo Central, Kombo South. And dimaasoo ɲiŋ, n bi taa Banjul. Haa, wo fanaŋ ali be batu la le ŋa a confirm. Arjumoo Buffer Zone, sibitoo Gunjur, dimaasoo Banjul. Ali batu Gunjur, Buffer Zone taa niŋ Banjul taa, party be a confirm la le by a press release, APRC Ganu. Bari Gunjur taa wo loota le, wo confirm ta le fo ka pare, wo be advertise kaŋ ne. Yoo, ali pare, niŋ n bota jee, n ka taa n faŋo chairmanoo yaa, Omar Mambure Siyara, n bi taa North Bank Region fanaŋ, n bi taa Basse fanaŋ, n bi taa Lower River Region, n be Gambia bee konka la jaŋ. Moo buka President Jammeh feeyaa, moo buka a jamfaa i ye je le. I niŋ maloo doroŋ ne ka tara jee niŋ i ye President Jammeh jamfaa. Maloo doroŋ. Yoo, woto Ala baraka baake, Ala baraka baake.